Akukho migaqo icacileyo malunga nokunikezelwa kokutya kubantu abahluphekileyo. Kungokunje isebe lezophuhliso loluntu liqwalasela ndlela zimbi. Ukungaqiniseki malunga nenkqubo ecacileyo emayilandelwe kubeka nabantu abafuna ukunikezela ngokutya ebumnyameni. Inkqubo yokuhanjiswa kweepasile zokutya ijike yangumbhodamo, nanjengoko kukho izityholo zamagosa karhulumente arhwaphilizayo kwaye abantu beba imiqodi xa beyokulanda ezi pasile zokutya. Umpheki unathi Daniel ufake isandla ukunceda abantu ngeli xesha lokumiswa ngxi kweentshukumo. When the lockdown started, I've realized ukuthi I've bought so much food in my own house and it's just me and my husband in the house. So the wastage, I was wasting so much food. And then I've just decided on the second day of lockdown, let me just share the food that I have with the other people. Lo mpheki uchonge abantu abalikhulu abakwingingqi ezohlukeneyo kwilokishi yaseSoweto nabaphuma kumakhaya apho kungekho mntu ofumana umvuzo. Unikezela ngokutya okuphekiweyo kula makhaya qho ngeveki. The smile that I see on their faces every time we go to Soweto is just phenomenal. Some people, they don't have electricity, some they don't have paraffin to cook this food. That's why me as Chef Unathi, I decided to give them meals that are cooked already. Kweli khaya akukho mntu usebenzayo kwaye ngabantu abali-12 abahlala apha. Kusetshenzwa and but sibaningi and yeah sihlala nomama umalume then nabantwana laba then yeah kunobheda but sinosisi wethu then wasi-introducela usisi nathi. Kwindlu engekude kuyaphi kule kuhlala umakhulu uMantu nokhulisa abazukulwana bakhe. Bekuyiwe bebesilethela ukudla siloku azange silambe. Up till now namanje bengisazinayo ukuthi bayaphi bengilungilunguza la ngaphandle ukuthi bezani nathola. Fortunately naba bafike early and isikhathi lunch. Lezophuhliso loluntu lithi litshintshe indlela eliqhuba ngayo le nkqubo yokunikezela ngeepasile zokutya ukuze zanjiswe ngaphandle kwamagingxi-gingxi. Ukanti le ngxelo yesebe inika ingcaciso malunga nabantu abafuna ukunikezela ngokutya okuphekiweyo kubantu abahlelelekileyo abafana nalo mpheki.